Ulorianaateqartumik nappaamik siaruartaaliinermik soorlu coronavirusimik siaruartaaliinermik inatsit nukingiussaq Inatsisartuni aqagu aalajangiiffigineqassaaq. Aalajangiiffigineqartussarli illuatungiliuttunit sukangavallaartunik imaqarneqarneqarpoq. Og er det overhovedet nødvendigt med så skrappe tiltag? Periusissiaqareerluta nutaamik sukateriffigigaannilu. Taamarsuaq sukaterинissaq pisariaqarpa? Tuniniaanerit tassa take away-inik aallaqqaataaniissavaragooq. Nerisassanik nittartakkatigut tuniniaanerit tassa take away-inik tuniniaanerit Nuummi amerlineri pillugit Qanoruup naalernerani takusaqarumaarpugut, qaammammi uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Politiit angerlarsimaffinnut akuersissuteqaratik isersinnaalernissaat pinngitsaaliilluni akiuussutissamik kapisisinnaalernissaq bussinullu ikeqqusinngissinnaaneq. Tassa tamakkuupput Inatsisartut aqagu pingasunngornermi taasissutigisassatut allaqqasut ilaat. Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuut sukateriffiusussaq atuutilernissaa sulissutigaat. Ulorianaateqartumik nappaamik siaruartaaliinermik soorlu coronavirusimik inatsisissatut siunnersuut siunertaqarpoq. Inatsisartummi immikkut ittumik ataatsimiinnissaat aqagu pingasunngornermi pissaaq. Inatsisissatut siunnersuummi ilaatigut uku inatsisiliuniunneqarput: Pinngitsaaliilluni nakorsaasinnaanissaq, katerinnernik pisariaqarpat inertequteqarsinnaaneq, sumiiffinnik mattussisinnaaneq, pinngitsaaliissummik akiuussutissamik kapisisinnaaneq, pisortat assartuussissutaanik soorlu bussinik atuisinnaanermik inerteqquteqalersinnaaneq, kiisalu utoqqaat illuinut napparsimavinnullu iseqqusinnginnermik inerteqquteqarsinnaalernissamut malittarisassiorsinnaaneq. Politiit angerlarsimaffinnut akuersissuteqaratik isersinnaalernissaat siunnersuummi allassimasoq peerneqassasoq Naalakkersuisut siulittaasoqarfiata inatsisilerituuata KNR-imut oqaatigaa. Taamaattumik siunnersuutip Inatsisartuni aqagu suliarineqannginnerani Naalakkersuisut naqqiuteqassasut inatsisilerituup erseqqissaatigaa. Inatsit nukingiussaq Inatsisartuni aqagu aalajangiiffigisassaq illuatungiliuttut sukangavallaartunik aalajangersagassanik imaqarnerarpaat. Ilaatigut aamma atuutinneqarnissaa sivisuallaartoq isumaqarput. Taamaakkaluartoq maanna pisut tunngavigalugit inatsisiliornissaq pisariaqarsoraat. Inatsisartut aqagu maani immikkut ittumik ataatsimiissapput. Inatsisissatullu siunnersuut immikkoortoq 18-itut taagorneqartup partiit illuatungiliuttut pisariaqarsoraat. Malinnikkumasoqannginnera tunngavigalugu inatsisini massakkut sukaterisariaqalerneq pisariaqarmat Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaloqataaffigissavavut. Tassami oqaannarsinnaanngilarput toqqaannartumik tapersersuigassaavoq allatut ajornaqaaq. Inatsisissamilu siunnersuutit ilaat sukangavallaarsoraat. Og er det overhovedet nødvendigt med så skrappe tiltag? Periusissiaqareerluta nutaamik sukateriffigigaannilu. Taamarsuaq sukaterинissaq pisariaqarpa? Paragraf 27. Tassa taanna pigisani arsaarinnittarnissamut pisinnaatitaaffiliinissaq. Innuttaasunut ataasiakkaanut annertuallaamik pisinnaatitaaffinnik kalluaassutsitut isiginngitsunik taanna akuersaarnagu sakkortuumik tikkuammassarissavarput. Angerlarsimaffiup innarlitsaaliugaannginnissaanik tunngaviusumik inatsimmi pisinnaatitaaffeqarnitta qulakkeernissaa siunertaralugu suliaqartussaanerput uagut ersarissarniarparput. Inatsit akuersissutigineqassappat piffissami aalajangersimasumi taamaallaat atuutissasoq inatsisissatut siunnersuummi atuarneqarsinnaavoq. Tassa 2021 decembarip 31-ata tungaanut. Piffissaliussarli illuatungiliuttut sivisuallaartoq isumaqarput. Taanna utaqqeqqaanngikkaluarlugu siusinnerusukkut aaqqiisinnaanermik ujartueqatigiissinnaaneq ujartussagipput, maanngaaq oqaatigereersinnaavara. Siunnersuutiginiarparput ullussalerneqassooq soorlu nioqqutissaq qaangiuttoqartartoq taamanna oqarani. Taamannak ullormut qaangiuffissalerneqassasoq taava inatsisitoqqamut uteqqilluni. Lige så snart at covid-situationen Covidimut pisoq naammasseriarpat allanngorniariarpalluunniit inatsit allanngortittariaqarpoq. Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnissaat aqagu pingasunngornermi aqqanermut aallartissaaq. KNR 2-milu toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaavoq. Aatsitassarsioqatigiiffiup Greenland Mineralsip saffiugassanik qaqutigoortunik kujataani piiaanissani qanillisoq aatsitassarsioqatigiiffiup nammineerluni nalunaarutigaa. Kuannersuarni aatsitassarsiorfissap avatangiisinut sunniutigisinnaasaanik naliliineq marlunngorpat inaarserneqassagatinneqartoq ilanngullugu nalunaarutigalugu. Avatangiisinut sunniutigisinnaasaanik naliliinermik nalunaarusiamut missingiut piumasaqaatinik naammassinnippat Naalakkersuisut aalajangiisinnaapput tamanut tusarniaanissamik. Naalakkersuisut tusarniaareerpata nalunaarusiaq inaarutaasumik aatsaat akuersissutigineqassaaq. Aatsitassarsioqatigiiffik aatsitassanut naalakkersuisumit Vittus Qujaukitsumik taperserneqarpoq. Greenland Mineralsilu aatsitassarsiornissaminut ingerlariaqqittoq taassuma sapaatip akunnerani kingullermi nalunaarutigaa. Danmarki poorskip kingorna ammaqqikkiartuaarneqassasoq ministeriunerup Mette Frederiksenip tusagassiortunik katersortitsinermini ippassaq oqaatigaa. Inuppassuit ataatsikkut soorlu busserlutik qimuttuitsorlutilluunniit angalanissaasa ingalasimanissaat qulakkeerniarlugu innuttaasut paarlakaajaallutik sulisassapput atuariartoq tassallutilluunniit. Maannamut killilersuinerpassuit poorskip kingorna ataatsikkut atorunnaarnissaat neriorsuutigineqanngilaq. Taakkua aprilip ulluisa 13-iata tungaanut suli atuukkallassammata. Coronavirusip tuniluunnera pakkersimaarneqarluartoq ministeriuneq aamma oqarpoq, tamannali allanngussappat paarlattuanik pisoqarsinnaasoq Danmarkimi ministeriunerup oqaatigaa. Nuummi innuttaasut amerlaqisut ippassaq ataasinngornermi unnukkut aqqaneq missaani illoqarfiup qeqqaniittumut Pisiffimmut pisiniarrattorsuullutillu aningaasanik aallerrattorsuupput. Oqartussat maleruaqqusaat malinneqanngitsut uani takuneqarsinnaavoq. Pisiniat aningaasanillu aallertut ippassaq unnukkut uani takusinnaasatsitulli imaaginnavimmata innuttaasut ilaata politiinut tamanna nalunaarutigaa. Vi fik en henvendelse fra en bekymret borger, og Innuttaasumit ernumasumit nalunaarummi pivugut. Ullunilu makkunani corona pileruttornerani innuttaasut amerlasuunik katersuuttoqartillugu ernumanerulerput. Inuppassuit Pisiffimmi eqqaanilu katersuunnerat aningaasarsiffimmiut attuumassuteqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaata nassuiaatigaa. Vi sender en patrulje ud. Politiit taakkunnartinneqarmata paasinarsivoq inuppassuaqartoq pisiniarfiup iluani aammali aningaasanik tigusisarfiup eqqaani karsip ungasinngisaaniittumi. Pisiniarfiup silataani iserniarlutik aamma utaqqisorpassuaqarpoq. Inuillu imminnut qanippallaasanngitsut politiinit innersuussutigineqarpoq. Mens vi var derude, så foregik det Taakkunngaratta eqqissisimasumik pisoqarpoq. Inuillu taakaniittut maleruaqqusat malinniarlugit tunillaassuinaveersaarnissarlu anguniarlugu oqaloqatigineqaramik peqquneqarnertik malippaat. Maleruaqqusammi aningaasarsiffimmiluunniit malinneqartariaqarput. Pisiffimmi inuppassuit ataatsikkut isersimasimanerat Pisiffimmiit eqqumaffigineqartoq ingerlatsinermi pisortap oqaatigaa. Issuaaneq. Sapinngisarput tamaat oqartussat innersuussutaat malinniarsaraagut. Ippassaq pisumut tunngatillugu nakkutilliisoq takkussimanngilaq. Pisiniallu imminnut qanippallaannginnissaat nakkutigineqarsimanani. Tamanna eqqumaffigaarput, nakkutilliinermillu ingerlatsisut siumut isigaluta ullaaq manna pilersaarusioqatigaagut, taamaalillutalu sisamanngornikkut unnukkut tiimimmusiallit aningaasarsiffissaani eqqumaffiginninnerulissalluta. pisoq pillugu politiinut nalunaarutiginnittoqarnera kinguneqartinneqassanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaata nassuiaatigaa. Den anmeldelsen, den er Nalunaarutigineqartoq pillugu pisiniarfiup silataaniittut aammalu pisiniarfiup iluaniittut oqaloqatigineqarneratigut suliaq naammassivarput. Pisiffimmi inuit katerittut pillugit politiinut nalunaarutiginninneq suliassanngortitsinermik kinguneqassanngitsoq politiit pigaartuisa pisortaata aamma oqaatigaa. Nunatta oqaluttuassartaat ilagimmagu. Atassutip siulittaasorisimasaa Gerhard Petersen 64-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Gerhard Petersen kræftimik sivisuumik napparsimareerluni Qaqortup napparsimaviani ataasinngormat unnukkut toqusoq nuliata Maria Petersenip Sermitsiaq AG-mut paasissutissiissutigaa. Sullinneqartariaqarpugut aamma. Gerhard Petersen Atassummi 2009-miit 2014-imut siulittaasuuvoq. Politikkimik sulinermini aamma Inatsisartunut ilaasortaanikuulluni. Tunngavigalugu. Gerhard Petersen aamma KNI-mi pisortaanertut atorfeqarnikuuvoq. Innuttaasut eqqaamasariaqarpaa. Tage Frederiksen Nanortallip kommunerisimasaani borgmesteriusimasoq ullaaq manna toqukkut qimaguppoq. Ernera Jens B. Frederiksen Facebookimi taama allappoq. Tage Frederiksen politiitut 1970-imi ilinniagaqarpoq, nunatsinnilu sumiiffinni assigiinngitsuni tamatuma kingorna politikommissæritut politeeqarfimmilu ittutut atorfeqartarsimalluni. Nanortallip kommunerisimasaani piffissami 1975-imiit 1984-imut borgmesteriuvoq. Taamani 30-nik ukioqarluni. Tage Frederiksen 74-inik ukioqalerpoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigilaariartigit. Wuhanimi coronavirusip aallartiffigisaani inuuniarneq arriitsumik nalinginnaasunngoqqikkiartulerpoq. Nerisassaarniat annerusumik uninngikkaluartut tunisakillineq namminersortunut atugarliortitsivoq. Taamaammat innuttaasut apriilip arfineq-pingajuani mattussisoqarunnaarnissaanut qilanaaqaat. Tassami Namminersorlutik Inuussutissarsiortut mattussinermi isertitaarutingajassimasut sivisunerusumik utaqqeqqissinnaanngillat. 天可以卖一头牛，现在 Nersussuup ilivitsup neqaa ullormut tunisarnikuullugu massakkut tunisama 25 kiloluunniit anguneq ajorpaa. New Yorkip ilaani Central Parkimi tupernik napparsimaviliortoqarpoq. New Yorkimi Amerikami nualluummik tuniluuffiunerpaajuvoq. Inuit toqusartut amerlanerpaagamik ullormut 1200 anguaat. Naak piumassutsiminnik ikiuukkiartortut 80.000-it New Yorkimut takkutereersimagaluit naammanngimmata New Yorkip guvernøria Andrew Cuomo peqqinnissaqarfimmut ikiuukkiartortussanik 1 millioninik amerlatigisunik noqqaaqqippoq. Nunarsuaq tamaat nualluummik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimasuni maanna USA tunillaasuuffiunerpaajuvoq 176.000-it tunillatsissimallutik. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik tunillatsittut ualigaa kisitsisit malillugit 828.305-it angusimalerpaat. Taakkunannga 40.000-it sinnerlugit nualluummik toqquteqarput. Nualluummik nappaalareerlutik aniguisut maanna 174.000-it sinneqarlutik. Nunatsinni suliffeqarfippassuit nualluutip coronavirusip siaruaannginnissaa anguniarlugu matoqqagallarnerini aningaasanik annaasaqangaatsiarput. Akerliganilli Nuummi neriniartarfinnit nerisassanik niuerniagassanillu nittartakkatigut inniminniinikkut pajuttuisartoq takanna.gl isertitaqangaatsiarpoq. Sulisorlu ataaseq ullumi malinnaaffigaarput. Malik Mathiassen ullormut aqqaneq aappassaa neriniartarfimmit nerisassanik aallerpoq. Malik qaammatini marlunni takannami sulivoq, aatsaallu taama ulapitsigaluni oqarpoq. Pikkunarpoq, kisiannilu aamma nuannertorujussuulluni suliaqaannaavilluni. Nuup matuneqarallarnerani suliffeqarfiit atuarfiit meeqqeriviillu matuneqarallarput. Ilutigalugu inuit angerlarsimaffimminnit nittartakkatigut nerisassanik niuerniagassanillu inniminniisorpassuupput. Sunaakku? Bacon cheeseburgerminut. Takannamullu piginnittoq ulapikkami allakkatigut ima oqaaseqarpoq. Coronavirusimut tunngatillugu pisumut naleqqussarniarluta sulisugut biiligullu amerlisariaqarnikuuagut. Takannami sulisut nalinginnaasumik arfineq-pingasuusaraluarput, maannali katillutik 20-upput. Biilillu nalinginnaasumik sisamaasaraluartut pingasunik ilaneqarput, saniatigullu arfinilinnik attartorlutik. Nualluut coronavirus peqqutigalugu allannguutit atorunnaarsinneqarpata neriniartarfiit atuisullu takanna.gl-imik atuiinnassasut neriuutigaarput. Sulisullu nutaat sulisoriinnarumaarigut aamma neriuutigisorujussuuarput. Nutaanik isumaqatigiissusioqattaarnissarput sulissutigaarput, sulisugummi suliassaqaannaavinniassammata. Akiliippugut. Aap. Bye bye. Malimmut uteriarutta. Malik pajuttuisarnermini tallimanngormat rekordiliivoq. 158-eriarmi ullormut pajussimavoq. Siullermik aallarteqqaarama qaammat naanerani 89-iunikuugami rekordia, taava tallimanngormat Esmeralda ammaqqaarmat 158-inngornikuullutik. Sillimaniarlutillu pajuttuinermi allaanerulaartumik pajuttuisarput. Tunniussarput attornagu taava nerisassat ileriarlugit kasuttorfigeriarlugu taava ungasillisarluta. Taava tigunissaanut utaqqisarlugu. Hej. Hej. Qujan. Ila, ullumi iluatsitseriarama kaalaarlungalu. Ima ungasikkami maani Rinngorpumiikkami tassa maanga pisiffinni Brugsenimut pisiniarusuppallaarnanga, inuit akornanni perusuppallaarnanga, taava tassa siunnersorteriarama iluatsippara taamatut pissiliilluta. Qujanaqaaq. Malik ullormut 30-t 40-llu akornanni pajuttarami nukissaqarnissani pingaartittarpaa. Nukissaqarluarneruniassagama taava timi sispaaralugu taava ajorpoq. Pissiliisoqarpoq. Takanna.gl Nuummiinnaq pajuttuisarpoq, illoqarfinnili allani siunissami pajuttuisinnaanngorusulluni. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Nittartagarput knr.gl iserfigisimanngikkukku oqaatigilaassavarput corona pillugu nittartagarput immikkut iserfissaqalernikuummat. Uagut aqagu maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.